into eyenzakalayo njengoba ngumuntu othwele kunendlu lapha ekameleni, nekamela nje lingavula umuntu. Leli kamela njalo ekuseni ngithola imali engango-150k. Benditshilo ke bethunana ndathi ndawube ndiphinde ndibuye nge-update kaBig Zulu njengoba ke bendendachaza izolo uba uBig Zulu kuthiwa uye wafumana ingozi yemoto ebusuku on Sunday. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. uBig Zulu ke bethunana kuyacelwa imithandazo njengoba elwela ubomi bakhe esibhedlele. Nantsi ke ipicture eye yakhutshwa kaBig Zulu, nangona ke sibona ngathi noko xa simjonge ebusweni nasemzimbeni asiboni into ingathi wasikeka amagazi, into ezimasikizi, kodwa ke kuyenzeka ke ngelinye ixesha uba umonakalo ube ngaphakathi. Ngoko ke siyacelwa uba simbeke emithandazweni nawo. Le clip ndiyidlale apha ekuqaleni ke ndiyidlaliswa ngoba abantu abaninzi andala video bendiyenzile ithetha nge-accident kaBig Zulu baye bathetha ke ngeento zokuthwala nangezinto ezazithethwa ngubrother Enigma. Ndifuna ukutsho ke bethunani uba nayikhumbula laa voice recording yayidlalwa, kuthiwa ayingoBig Zulu lowana, xa ngumntu onelizwi elifana nelakhe. uBig Zulu sesukukwenza i-interview kunye noKing David ekhala echaza indlela awakhula kanzima ngayo nokusebenza kwakhe waba kule ndawo akuyo namhlanje. Qha ke thina ke bantu bamnyama, once umntu omnyama aphumelele siyathanda ufaka into enokuthwala phakathi. So ke bethunani, please masiyeke loo nto leyo yoba uBig Zulu ufumene ingozi yemoto kuba ethwele. Abanye ke bade bathi uba makathi awusinda athandaze aye ecaweni arepente ayeke ukuthwala. Ayonyani, kuthiwa yayezi-fake news ezandaba zoba uconfessile uba uthwele. Njengoba ke benditshilo uba siyacelwa bethuna simbeke emithandazweni uBig Zulu uba aphile. Enkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.